caigo mal a unos, es lo de menos. No tiene nada más que celos, son cosas que no me importan. Mi atención soy yo y dale gracias a mi jefe por los huevos que me dio. Me critican por todo, solo digo la verdad. Si te ofendes aquí va tu amistad por la ventana. Dicen que por las joyas que yo traigo debo de andar vendiendo algo, no hay pedo. Sigo adelante como me gusta, hasta tu vieja a mí me busca. Pregunta, ¿qué es lo que tengo yo que tú no tienes? Es carros, feria y 2, 3 más mujeres. No es pa' que te agüites, es para enseñarte que hay cosas más importantes, ¿no crees? No gastes más energía en odiarme, esta es mi vida y mi gusto, mejor trata de olvidarme. ¿Cómo la ves? Che raza, nomás anda buscando a ver qué le hayan a uno pa' criticarlo. Mi gusto es, ¿quién me lo va a quitar? Hasta que yo me muera nada lo puede parar. Solamente Dios del cielo me lo quita. Disfruta de lo bueno de la vida por mi gusto es, ¿quién me lo va a quitar? Hasta que yo me muera nada lo puede parar. Solamente Dios del cielo me lo quita. Disfruta de lo bueno de la vida por ahorita. Anda, anímate, ven y ponte en mi lugar. Mi mundo va rodando y nada lo puede parar. A lo macho, yo nunca me porto gacho. Los fines de semana me la paso bien borracho. ¿Crees que aguantes? Mejor piénsalo muy bien. Son mis gustos, escandalosos como el tren. Sin rencores, voy rompiendo corazones. Arriba todos ellos que comprenden mis razones. Las cosas que yo traigo no vienen simple, no más estas pinches winkles que me siguen. Todo lo demás es duro jale, neta. Agárrate los huevos y aprieta. Si te dicen de otro modo, mándalos a verga la visión. Gente así acaba en el panteón. Haz lo que tú quieras pero goza de tu vida y pon tu raza bien arriba. Mi gusto es, ¿quién me lo va a quitar? Hasta que yo me muera nada lo puede parar. Solamente Dios del cielo me lo quita. Disfruta de lo bueno de la vida por mi gusto es, ¿quién me lo va a quitar? Hasta que yo me muera nada lo puede parar. Solamente 191, vas-y encore une. 194, c'est bon. Sinoc, maquillage Sinoc, chocolat. Chocolat. Caca. C'est quoi déjà? C'est des... C'est quoi déjà les trucs là? Goonies. Ouais, les Goonies, putain, des bars. Bah t'as pas vu, on a Sinoc là. Et c'est quoi qui veut des... C'est quoi les barres de chocolat? Ouais, mais c'est quoi? C'est quoi le nom des barres chocolatées? Un truc qui date des années 80 mais... Ah, tout le monde connaît Sinoc. C'est quoi le nom des barres chocolatées qui kiffent là? Hein? Moi je connais. Non, c'est pas grave. On a vu dessus, mais vous, putain, vous connaissez. On regardait ça quand on était petits. Ah, Baby Ruth. Ah, c'est on Baby regardait Ruth. ça, Baby Ruth. Il veut des Baby Ruth. Baby Ruth. Baby Ruth. Baby Ruth. Attends, après il y a le pire. Mon pote, je vais t'en trouver un, mon pote, je vais te montrer. Tu te rappelles la vidéo du poussage là, qui était en train de rigoler là? Bon les gars, je me suis pas fait un camelback, j'ai juste recouvert celui qui est en woodland. Ah d'accord. C'est parce qu'il était en woodland, mon camelback, donc je lui ai mis un habillage. C'est tout. Franchement, t'as répondu. Ah, merci. J'ai une tranchée à force. Je te le fasse? Mais non, la flotte, c'est non, moi je te le fais, moi je kiffe. Attends, faut que je retrouve le truc à Manu. Manu hey, il est où ton maquillage? Non mais je le fais à... Je vais me le faire. Ah ouais, vous avez vu le truc Karnichev là, Karnachnikov là? Kardiniev. Le dernier que t'as posté, moi je trouve que c'est... Non, c'est pas le truc serbe, l'autre d'avant là. Celui qui est au sol avec sa calache là, il fait des trucs. Ça va chier. Ah ouais. Ah oui, là on dit que c'était un délire Predator. C'est ça hein. Eh mais avoue, ça claque sa race. Attends, ouais, ça va mieux quoi, je vais aller poser une mine là-bas moi.
Bah moi c'est ce que je voulais faire au début, mais ils m'ont pas compris. Là-bas mon pote, y'en a qui vont aller jouer, tu sais. Nous les premiers, tu sais, on va arriver. Oh non mon pote. Comme un battlefield. Il y en a qui ont déjà commencé à parler de Battlefield. Tu vas commencer à chier partout. Mon frère, ça va retomber dessus. Il va faire caca, on va mettre la tête dedans. Pose caca mon pote. 2 jours il va pas aller chier, il a pris des bananes exprès. Il a préparé son. Ça constipe. C'est mort, j'ai pas chié sur le terrain. Tu me diras, Paintball 2000 le dernier, j'ai été chier. Dédicace par cas, dédicace. Dédicace mon frère. Pose caca. Je l'avais fait, j'ai un... Ah ouais, à Plouquet. Avec le SBD à 5 mètres. Vas-y, balance devant moi aussi là. Eh mec, vous êtes là dehors? Non. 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 Bingo, prends une photo. Qu'est-ce que tu fous? Qu'est-ce que tu fous là? T'étais 6 normalement. Plus vite, plus vite. Les deux Français là, à gauche. T'as pas l'impression d'être chez l'OPD toi? Avec ton chapeau mexicain. Vous allez poser là, d'accord? Les questions, il n'y a pas de questions con. Il vaut mieux qu'on la pose et qu'on lève un doute plutôt qu'il y ait le doute sur le terrain et ça provoque pas des arrêts de jeu mais des appels aux orgas. D'accord? Problème. Voilà. Vous n'avez aucune réserve. Vous mettez ça 2 minutes à partir de ce moment-là pour que votre médic vous soigne. Il arrive et il vous met la seringue là où il veut. Ah non. Pour de faux, rappelons. D'accord? Alors évidemment, pour de faux, mais pour de faux, vous lui mettez quand même. Voilà, hein, d'accord? Non, moi je serais pas pour de faux, moi. Je sais pas si vous avez, des glaçons sur vous, si jamais. réussi à tout prendre, mais on ne sait pas exactement où est-ce qu'elle est planquée. Alors ce qu'on vous propose comme deal, c'est qu'on essaye de faire un assaut sur la position et que vous gardez la moitié et on garde la moitié. C'est quoi la garantie de notre fuite? Parce que vous êtes de la DEA, je vous rappelle, nous on a tout à perdre, vous avez tout à gagner. Enfin, vous avez tout à perdre. Bah ouais, vous pouvez nous arrêter. Enfin, t'as cru que j'étais le dernier arrivé sur Terre, hein? Je ne rigole pas avec toi, amigo. la seule chose qu'on peut vous dire, c'est qu'on a vu des Colombiens qui ont pris leur drogue et qui l'ont planqué et que... Vous savez où il est, le camp? Bah, le camp colombien, ouais, enfin des mecs de mon équipe l'ont vu. Est-ce que tu as de la drogue? Non, sur moi, non. Est-ce que vous avez des dossiers? Non, non plus, on n'a rien. Tout objet? On cherche notre chef, on n'a rien. Ah, c'est pas toi le chef? Ah non, c'est pas moi le chef, non. Bon, bah, knock. C'est lui qui tient l'épaule. Préparez-vous à faire feu.
Le sac, il y a quoi dedans? Gaz, Est-ce qu'il y aurait un petit pistolet ou quelque chose, un petit couteau? Absolument pas. Chargeur, radio. Bon, on lui coupe une oreille pour le faire parler? On va peut-être pas commencer comme ça tout de suite, on va juste lui piquer les pieds. Hein? Quelque part ici, hein, dans la forêt, il y a quelqu'un qui pourrait vous intéresser. Le chef de la DEA? Par exemple. Par exemple? Ça vaut rien ton info, on a déjà des infos sur ça. C'est quoi les infos? Ça, je t'en dirai pas plus. Non, c'est moi qui j'ai rien à vous acheter. Ouais, on va pas te dire. Non. Mais y a pas de problème. Je le connais. Le chimiste? Oui. Ah bah oui, bien sûr, je le connais. Très bien. Alors moi, je te demande 100 000. 100 000 pour oui. le chimiste? Oui, et je te dis où il est. Tu ma gueule ou quoi? Ah non, attends, faut J'ai bien que déjà je vive. acheté pour 20 000. Tu connais ma maison. J'ai déjà Déconne acheté pas. pour 20 000. Bah tu t'auras pas de résultat. Ah bah oui, t'auras pas de résultat. Tu me fais confiance ou tu me fais pas confiance? Ouais, c'est qui On qui a fait 48 des paquets études à en couper, ça nous mathématiques fait ici? combien là? Bah fais le calcul. Qui a fait des études poussées en mathématiques? Ouais, vas-y, c'est 12 multiplié par quoi? Non, il faut multiplié compter par les 15. billets, là. Moi j'ai fait études mathématiques, une balle plus un homme, un cadavre. C'est quoi le calcul? 12 par 15? Il n'y a pas de calcul, c'est compter les thunes. Ça fait 1500. Ah non, les thunes, les compte même pas. Juste prends l'oseille pour payer les 48 par pain. 48 il en faut. 48 pour l'instant. 48 il en faut? Ouais. Tu m'as dit combien tu voulais? 5000. 15 000 par paquet. Mais dépliez-les vos billets, putain quoi. 15 000 par paquet. 15 000. Franchement, tu sais quoi, on t'en demande 48. Donc franchement, tu sais quoi, je pense que tu pourras peut-être nous en faire 5 ou 6 au moins à 10 000. Reste avec nous, Popo, on va te sécuriser parce qu'on est parti envoyer une médicine, on est parti. ¿Quién me lo va a quitar? Hasta que yo me muera nada lo puede parar. Solamente Dios del cielo me lo quita. Disfruta de lo bueno de la vida por ahorita. Esto es, ¿quién me lo va a quitar? Hasta que yo me muera nada lo puede parar. Solamente Dios del cielo me lo quita. Disfruta de lo bueno de la vida Por ahí por me ahorita. dicen que les caigo mal a unos, es lo de menos. No tiene nada más que celos, son cosas que no me importan. Mi atención soy yo y dale gracias a mi jefe por los huevos que me dio. Me critican por todo, solo digo la verdad. Si te ofendes aquí va tu amistad por la ventana. Dicen que por las joyas que yo traigo debo de andar vendiendo algo, no hay pedo.